John 1 laga 12 te koishe, "As many as received him, he gave the right to become the children of God, even to those who believes in his name." Jiman jon bi Jisu ke biswas korishe, Ishwar pra tu tahan ke tai laga bacha hobole laga right dishe koishe de. So, jite moi itu kotha ke bujishe, that I am the child of God. So, that means Ishwar tu moi laga baba ase to. Moi ekbar bi itu kotha jani kena thaka nai, Jisu ke nachana time te. That, are, Ishwar pra tu moi ke chokra koi kena ase. Wow. Ita tak tu moi bhabana kuri thakishe, Ishwar tu khali Ishwar hi ase. Nahoi, Ishwar tu moi laga baba ase. Na, and he loves me. Tai moi ke iman morom kore. Na? So, itu din pra tu hoile, manu pra ji koile bi eku matlab nai. Because I know who I am. Na? Jitia apuni buji jai, apuni kun ase, manu pra apuni tu eneka ase, kushi koile matter nokore to. Because I know who am I in Christ. Moi Jisu te kun ase, itu kotha moi bhal pra jani ase to. Na? To manu laga opinion to hoile matter nokore. Manu laga opinion matter nokore. Manu pra ki koi ase? Oh, manu apuni ke kala koi ase. It's okay. Na? Kala hoile moi Ishwar laga bacha ase. Manu pra apuni ke khata koi ase. Oh, moi Ishwar laga bacha ase. Tumi te bishi biya ase oh. Ami Ishwar laga bacha ase. Manu pra ji bi kobi, I don't care. Na? Manu pra jeneka bi kobi, I don't care. I am the child of God. Moi Ishwar laga bacha ase.